Күндөткөн тәхрәчне эфирте таңчынедер сүйтү келжахын чимда Наталья. Халмык таңчы орундкин далын дөрүвүн регионудунды догазификациясын керек өлдүрмүт көсөжахы хамгин сан арвына тоды орна. Эндир өдөр герин мижакүртүл мөгүн гагар газ оролугуна региона бәрин эмпнесси оржо эрсин эрлыксин 20% көсөгдөв. Декет бохла мөрүн сарын арвынасы авын герин мижакүртүл газ оролугунды илгижахы зун минхын арсын газы багы беши субсидин тоды ордык салу үргүнмүдүн то иктөлүгдөв. Нэмэр эны тоды эсвон орылсачныр болын эдна өркө бүлмүдүн гешүт. Нэгдикчи багин эрмдикта улус болын эрмдикта биштүт хэлэджахы улус орба. Десин-десингер манатан үчін хол ғазырты бәяқы селетті газификац Пау Газпромла тоқтасын болсағар болын хөр минхын хөрін әгдікчі хөр минхын хөрін тавдықчі жілмітті ғазыр тіткілігіна зора күтсәк және кеже халмықтан үшін толғачы Бату Хасиков зәңгіл бә. Дасын жіл ғазыр үстін районы Октябрьский болын Белозерны поселку тіткігдіп. Эн жіл әмтін бәдік арвын долан селәддір поселкіз дұнды ғазин сұрволжын әкілже тосқықтықын. Хорминхын хөрін тавдықчы жіл күртіл региона технический газификация зун процентті күтсәктіқын. Элсиде эврек эдилмешан иргилмедиге болса хар серикти авдык мобилин пункт эврек эдилмешан царинде улжана. Болса тукутахы саната иргилмед энде цук сойумсулжахы яхжи серикти отхиги ямаран документы скерктеге болын социальный гарантин туски сурумудар керикте хэрю авчеча жана. Эн кедилмешин йовуд сянке вер токтагдна, чейрит болын удан угагар керикекдна. Цук эдилмеш нек орумды кюсагдна, инструктор мут документ белгті керекті дөңгі күргіні. Халимгин күйкіт олыс «Выжыт в степи» квестін адынды орылцывы. Керек үлдвір тегін сұлысын таңчын төсвер бағы наста үйінірті төрскінші сұрғымжы өкхі халимық керін олысын сойылын зүйірі қатғалықы болын ерілменді жүргіл бәділ тархахин төлі дауылғыдыв. Бірдәхәштірін тәнгілсәр надына ғол көсілін халмы келін олсын туғыжы авиасымуд болын сойылда сылғын. Оралтсачы болғын төрскін келян ерәлімуд халмы кінәрін шынжы медіген үзілуі. Марғана ашар, цухарғасын, икәр, бал қорасын оралтсачылыр дипломсар болын өрәхәр ашылығыдыв. Элстеде зурачы Дмитрий Бараевин хәкірсекігдіп, негдікчі багин әрімдікті көвін жирху оран зургу зурдық білген олвы. Түрін болжы әкіцкін авчы ерсін худорстын стуйтті бір ғарттан авсымын. Түрін кичәлмедесі авын әніне бақшы зурачы басынг. Чөріума бағын аста көвіне білген үзжі, әнігі іргіштен зурачы болжы чатхегі меджі зургін ұл медірлі дасқыва. Терцагасы алын Дмитрий Бараев өңкті шерер, кесік сияқын зұргут зұрдық болуы. Ең хәкілді әвре халқын әкілджақы зұрачын дөчі қар көділіміш үзжі бөлжіна. Кен болучығын ирже, үйін аста зұрачын зұргут хулжы авчы, герян офисан керілджі чәджіна. Гәкіл ән сәрінчілікчі күртілді ауқымын, декәт болғыла зұрачын үйдәрміндігі сортыста сувенир кеже басы хулжы авчы болна. Арвын еста Дмитрий Бараев әвре насындан кесік мудасымын. Болып зұрық зұрдық болсын хөйіні кемдігін бағы болуға кеже әкетскі хөйірін келіне. Оның үрті Бараевіхіна үркі бүлді көбін хөйірдікчі үйірін. Евре бақшын дөңгер оң зұрдық техник дасчы ауыбы. Өтге цақты далан ұсы сансыр ұлмұд өш ұғымұдыд болын тегір қазыр амыр зұрна. Халмықты ғазыр тәкілгіне авиас күсәгдіп, үйір сар ұғытшы оласына модына үйірі ғазыр ұсына іздөтті нередіктсін екі авиас дауылығдіп. Ені тоқтысын авиасты хүйірісін шажына керек үлбірті орылсығар, таңчын кесік зұн әнтін ерві. Кесік арын жәлмедің әркісті әне әрін ғазыр ұр оласын модына үйірі залвырхар, цук орынтқасы кесік әмтін басы еріне. Ен ғазырегі кесік цагасы авын халмық ұлыс 10-сы хәрілже 2 туста орымы кеже толына. Халымген шаджынламы тензин чөйдәкін ғардывырты, бұрхын бақшын алтын сүмін келінгіт, цук әмті кейті тоғытын төлі манын үргіві. Үйір сар әкілсінәсі авын мақта талдан нек әмті кейті тоғытын әмі авчы кесік хотасы, ямыра нек музангасы биян сағылдық цак еріне. Декәт боқыла цук хорасын бұйы ән сарыла кесік сайды иғігіне. Кесік ұзын сүзікчі әмтін ғалды бәрсін бәрсін ұтағар цук ғазырын әздөтті харсашынырты болын дейді бұрқысты дейджен бәрже цутқылың құрылым ламынырла қамдан цук оршылың төкінің бәдіға ұрғысын өвісін оған некті болытыға хұрчық цаглан ұртыға кеже залвырыва. Келікті ән шаджына керек өлбір сүлт сақты мана таңшын болын талдан регион мұдың кесік ұлыс құрана.
Ода сүлзенгі Лаганды Советин Союзын герой Кирилл Жигульскин саналды болын, алдыр төрескен харсықчы Дэна Далын есін желін өнді нердіксін, хүрдікчі Грека Римскин бөкін секеті Марған төксі бі. Марғанды орылцхар халымген болын әдіріхіна облысын зұнғар бөкшінер құрубы. Бөкшірін кевіздері халған әкіл жақы бөкші болғын, әвірі санған болын медірлен үзілі. Лаганды Давдык Марған дамшылты өгіна, заңғы батыруына дәкет болғыла, енді бөкшінер дасыч алсан үзілге өділінігіже тренер мұтолына. Дүрілдәнна ашар дейлішнер медаль мұт ғашқұт бергіт алцықалы. Ғұрулын спортсмен мұт болғыла, Лаганы районы Ақылачын шышлың мөрес алцықалы. Күнтәхіргәшінер еміз әңсесі манақ арцы тоқтыв көділмішен бейгі төксе жинав, сәнменде бар тақырды.